Nkosi abaya kungena ebubukanini bamazulu ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo osemazulwini. Baninzi abaya kuthi kum ngaloo mini, Nkosi, sasingathena egameni lakho saprofeta, sathi egameni lakho sakhupha iidimoni, sathi egameni lakho senza imisebenzi yamandla emininzi. Ndandule ndibaxelele ndithi andizange ndinazi. Mngani nina nenza okuchasene nomthetho. Wonke umuntu osukuba am awenze ndomfanekisa nendoda eyindodayo. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yagaleleka kuloo ndlu ayawa, kuba ibisekelwe elulalweni. Nomntu wonke owevayo lamazwi am angawenzi wofanekiswa nendoda esisiyatha, yona yayakhelayo enkabathini indlu yayo. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yabetha kuloo ndlu yawa. Saba sikhulu ke isiwo sayo. Kuthe ke xelikweni uYesu ebewagqibile lamazwi, zakhwankqiswa indimbane ukufundisa kwakhe, kuba ebezifundisa njengonegunya, engafundisi njengabo amabhaki. Bawo oyingcwele, bawo onamandla, sewenkosi Yesu, Thixo wethu inyaniso, lizwi lokuphila, lizwi lamandla, lizwi elibububomi. Thixo wam oyingcwele, silapha, Thixo wam onamandla, njengabantwana, sizintsana Thixo wethu, silindile Nkosi yamo, sonke ngezwi lakho, sonke Thixo wethu, moya wenyaniso, moya onamandla, size kuncedweni kuwe Baba. Sishiyo zonke somandla, siphuma kwizindlu ngezindlu, iimeko zahlukene Nkosi. Wena Thixo wethu sazi kakuhle, sincede Jehova, ngoku iintliziyo zethu, ngoku izimo zethu, ngoku imimoya Jehova, ngezwi elinamandla, uthi ulimisele ukugudlula, lidilize, lakhe Thixo wabo, malenze umsebenzi, igunya lamandla akho, Thixo wabo oyingcwele, sithembe lona Nkosi, lilo lakusinceda, asincedakala emazwini abantu, kodwa ezwini lakho soyiswa Thixo wabo, zazishiya izinto, zeza kuwe Nkosi, usile umkhonzi wakho, yabayinina umvuzo wethu, Nkosi sishiye konke, sofuna ubomi, Thixo wethu onamandla, egameni lenkosi Yesu. Amen. Haleluya, Nkosikazi. Sekufundiwe ke encwadi zakaMateyu 7:21. Ukufa nokwenza ilizwi. Haleluya. Singabo bonke abathi Nkosi abaya kungena ebukumkanini bamazulu. Okwenzayo ukuthanda ukaBawo osemazulwini. Sibaninzi njena. Haleluya. Sibaninzi nje kohlulwa into entweni. Indlidwele nje kodwa kohlulwa into entweni. Lento ayidibenanga. Noba sibaninzi sisithi sonke Nkosi. Abayikungena ebukumkanini bamazulu ngokwenzayo ukuthanda ukaBawo osemazulwini. Kohlula into entweni ke apha. Uthi sibaninzi nje sigcwele. Kodwa izaba ngulo. Siyafana nabantu. Izaba ngulo engoku ukwenzayo yena ukuthanda ukaBawo wasemazulwini. Ngoba uThixo usithumela ilizwi lakhe, ufuna senze
prophet. Siyabonga. Ithi ke baluninzi baninzi abazawuthi ngaloo mini, Nkosi, Nkosi, sasingathe negameni lakho saprofeti. Agcina abaprofeti. Sagegameni lakho sakhupha idimoni. Bakhona nabakhupha idimoni. Sagegameni lakho senza imisebenzi yamandla. Haleluya. Egameni lenkosi ithi ke ngoku ndandule ndibaxelele ndithi andizange ndamazi mkani kum. Amen. Nina nenza okuchasene nomthetho. Siyabonga. Bazalwane, userious. Andizange ndalazi mkani kum. Siyabonga. Nenza ngokuchasene nomthetho. Haleluya. Egameni lenkosi engiyesu. Ngitshilo ukuthi usithumele ilizwi lakhe. Ngokufuna sihambe ngelizwi lakhe. Singandisi, singanciphisi. Sihambe ngokutsho kwelizwi lakhe. Amen. Nezinto esizenzayo senze ngokutsho kwelizwi lakhe. Yes. Nokuhlela endlini yakho uhambe ngokutsho kwelizwi likaThixo. Amen. U-24 wonke umuntu osukuma ngoko eweva lamazwi ami awenze ndomfanisa nendoda eyinqobi, yona yayakhelela umlwalweni indlu yakhe. Amen. Yehla imvula yazala imilanga, futhi uzima imoya, galeleka kulo ayawa kuba ibisekelwe elulwaneni. Amen. Wonke umuntu osuka ngoko ewavala amazwi awenze powerful bazalwane. Amen. Lomfanekisa nendoda eyinqobi, yona yakhelela elulwaneni indlu yakhe. Lo muntu ke ngokuwavayo lamazwi elizwi likaThixo awenze. Thinomzekeliso lomfanekisa nendoda eyinqobi, yona yakha indlu elulwaneni, avuthi uzima imoya, agaleleka izinto ezinkulu, imvula ezinkulu. Haleluya. Ayawa nokolendlu ngoba ibiyakhelwe elulwaneni. Haleluya. Ngamanye amazwi ukholo lwakho malunyanise, maluzinze, maluphile ukholo lwakho lube lolabanyanyana. Usekelwe phezu kwesiseko sabapostili. Amen. Haleluya. Silandela amaqhawe asemandulo. Silandela uYobi. Silandela uPawulos. Silandela amadoda oyisana. Silandela amadoda angena empini aphume. Silandela uShadraka, uMeshaki. Amaqhawe asemandulo. Amadoda amayo, i-challenges zikhona. Azange ufike imimoya imtyanayo into ngoba yayakhelwe elulwaneni yema indlu. Zafika i-challenges zongena emlilweni, wangena emlilweni umuntu wema. ODanieli bangena emihadini yengonyama wema. Silandela nomaqhawe. Haleluya. Egameni lenkosi uYesu Kristu, nomuntu wonke owevayo lamazwi angawenzi wofaniswa nendoda esisiyatha, yona yakhela ehlabathini indlu yayo. Yehla imvula ezimilanga, futhi uzima imoya, yabetha kulondlu yawa, saba sikhulu ke isimo sayo. Haleluya. Umuntu ke ngoku owevayo lamazwi azange awenzi zonke izinto ezehlayo zehla kuye. Yehla imvula azala imilambo, yafuthi uzima imoya, yabetha kulondlu yawa, saba sikhulu ke isiwo sayo. Haleluya. Egameni lenkosi uYesu Kristu, masomeleleni bazalwane, ilizwi likaThixo lilungile.